مول العيد، ا مول العيد. أسي ن ماياد، أسي ن. أوا يس نسوق. إيه الخير أد نقضي. المرض. إبراهيم، وا إبراهيم، زلت. ما كم ياغن ا يلي، يس يهنا الحال؟ كل كرا تكيت اللي تخدمين، ور سار تليغ لهنا. إس يكا غاد اللي دي تيويت المقضيت، ولا تيفيات. كل تكا يخصن. إدي ساور تمنات. نيغ دي سنتكات السوكي تزيد أفوناس. أخ ما ياغن تيفيا نا؟ جديدة تكا حركة تغرس. وما نيغ تلا تفيا بدا يخسان. أد أودي ياوي ربي ما داك يقرسن. هي كيين راد يمان ما يفوركين ما يخشن. منيغ د ما يبدا يسن وانا ون كاين مقضيت. أتي زون تكي إلا نغ القبر. نيغ د ما ساسول تقلت كي غ الدونيت. أوا ستاكيد ندقيتي. هاني كينايا. يا هيا فقير إبراهيم، ترميت، ترميت سرك الوقت. زنزاغ إخف إنو غ برا ن السوق. كيغ كيما الدونيت، الليغ يي تحكام تمغارت. سول تمغارت نيوي. أي يسرقمن س الشيب إنو. أكم يرحم ربي أ ماس. كما يفلن غ الدونيت. زون دي كيكيل. ما ك ياغن ا بابا إلا غ تاليت؟ والو ا يلي. غير كتيغ د مام تكلينت، أ ست يرحم ربي. لا غ د يفلن كيكيل، نكين ولا كمين. أوا يلي زايد، زايد كشم. إخ توفيت كرا ن ما تشتات. زايد. أد اس يشوشو ربي تاكد، كيولا نتات، غار أحليك أغ تشاطرم، أركات المازنزن دي بنكان. يلا كمي كل قدامينا تقتل حوايجها، نيغ تالقى كمي وستان مغسا. الله راه نتقى، ما خكمي الظلام، نيغ تغميت الحنة. أريد يترى بابا موال. زهرة؟ وا زهرة؟ زهرة؟ صافي، نغيت. يكم تجيس غير اللي تريد. ياك، أوا نسنو لا يم ربي. أكم يوت ربي لا ميزار. أرتيني نبن. ولا يكسى إي الغمام. ابن كان. أوري يعول في تودرت. مراد تسقي غير ابن كان. وكوفي غنقي كسما كي يلان. زهرة؟ وا زهرة؟ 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 يا ربي، هذا غير ربي الحق مخ. يا إبراهيم، سويد الخسارة خسا فوسنك. يلا، بسم Sgaddan zik. Ini, ma iskren ɣikad i tefruxt-ad? Ḥtta yan. Skat uckaɣ lmedres, iɣwi-tt imikk n iwriɣ, aylliɣ temlelli, tedrem f yan uẓru, ittṣaḥay-tt ɣ ugayyu. Imma baba-s mani ikka? Nekkini s ad t-igan. Mad ak ismi Rebbi? Brahim. Ini-yi a Dda Brahim, ur dark kra n tarwa ma k ihennan ɣ tefruxt-ad? Uya wi llan dari. Is nekk a llan ɣ temdint. Walli igan s isem Ḥmad ixdem. Awa yan lli meẓẓiyn iga Lḥasan, ad t-yar iqra sul ɣ ddaxiliya. Wa ma rad ak iniɣ a Dda Brahim. Tafruxt, hati tettu-tt ɣ ugayyu. Ɣikelli tessent ddert ɣ ugayyu tceqqa. Lawan akk iɣ d-tucka ɣ lmux. Ixṣṣa-k a tt-tawit s lemdint, ad as-teskert scanner. Hiya tceqqa ddert-an. Ad ur tekkʷt a Dda Brahim. Tafruxt ɣilad hati ɣ mnid-nnek. Terẓem allen-nnes, lḥemdulillah. Is ka ksut xanni ɣarun idammen ɣ ugensu uberray, niɣ a nḥiyd ccek ma ḥ tsul zi kaya. Ad ur tekkʷt ar kiɣ sul ur tla safar. Wah! Max tlk ma ggis ɣmka? Ma hada huwa tini? Dda Brahim, nekki ɣaylli felli illan hati nniɣ-ak-t. Ad ur thmelt tafruxt ar kiɣ ad teṭṭar. Ixuṣṣ ukan ad as-teskert lɛamaliya s tugt n leflus. Asagam a ḥedd ifessus sul a Dda Brahim. S mamnk a sidi? Dda Brahim, awi yelli-k s sbiṭar meqqurn. Ad as-teskerḍ idammen n wagensu n ccaf. Ak ur txeṣṣa tefruxt. Waxxa a sidi. Ad ak-ixelleṣ Rebbi. Allah irḥem lwalidayn. Ak uṣṣuɣ a Dda Brahim. Fk-at lxaṭer i tefruxt. Tawwur uhu. Da ur ttasi walu f ugayyu-nnes. Hati ɣilad iga zud taglayt. Waxxa a sidi. Allah irḥem lwalidayn. Win xula winnun. Ula ma igan amuslem. Amin ya Rebbi. Wa yallah a Dda Brahim. Yallah. Awi tafruxt s nnbi. Yallah, yallah. Yallah, yallah. Tuckam-d ar d-ittekkan. Zu fell-awen iḍer lbaḍel. Sul ttas-d lfaṣma. Tigellin d ẓẓher tɣama agigi. Yallah, zrat kti ihdumen ad lli sul trit ad tnekt. Bac ad awen-uɣ taḥraymit mamk ad tga. Ajj-a tafruxt. Id ur kem gis udiɣ mk ad as teskert. Ur kem gis udiɣ mk ad as teskert. Meqqar d lɛar a tamɣart i yiwi. Kemmi han ur tgit tamuslemt. Zayd a yelli mani ɣa tsunfut. Zayd. Iɣ gik tɣama, zrit tektn. Max tɣmit lḥenna? Is akka fell-at iɣ teffuɣt ar tkeccemt ar tadeggat. Waxxa a tamɣart-iw. Nekkin iran ad ten-iggu. Acku tizi-nnes neɣ lliɣ. Awa ɣikan, ktn. Is ra akka fell-at iɣ tẓẓadt aɣrum ar tadeggat. Waxxa. Yallah. Ha. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Nekk abdis n talli n unḍam aqdim. Aḥayan mi yekcem bakken illi ɣas rɣam. Ini-t neẓwin izenzan ma tiɣunatin, ini-t uǧǧan ifelɣun wallen-nsen tujjuṭ. Ẓan willi ttinin. Snat ay cqan ɣ ddunit. Lḥukm n temɣart d win uwday. Labas, lḥemdulillah. Bixir, imma-k labas dak? Yak ur k-yaɣ kra? Baba-k? Ḥra d ukan ikcem ɣ tmezgida, ar issayal lkas n watay ɣ tmeṣrit. Ad ak-t-in zriɣ? Hati nekk azur ay ad ɣelliɣ. Baba-k illa ɣ uzdar n tgemmi. Ah, weltma-k Zahra? Uhu, labas dars. Ah, is nekk ad tlla ɣ tmedrest. Waxxa, imma-k ihi, managu rad d-tacki? Waxxa, ṣafi. Rad as-t-iniɣ. Sslam-nnek iɛezzan. Is d Ḥmadi n wayen d-isawlen? Yah, netta ayan, hati iqreb nit ad d-yack. Ma k-yaɣen, ur tferḥt? Ẓer ɣar tigemmi mamik ad tga. Ur tẓeddert ad d-tawi tumast n lǧir ad as-t-id-tefk. Iɣ t-id-yufa s ɣikk ara gik ikkes lxir. Waxxa, akken akk ur ihul lḥal. Rad dduɣ sɣaɣ-d lǧir, awi-t ḥetta ma s-t-ittjeyyer. Hakka wa hak s uciban, iɛezza ad ark lisraf. Max ad ur s-tettawi tumast n lǧir tjirs? Max mecka akk ad tla tgemmi? Temlad gidi sir awi-d awgurn-nni n tefrat ɣ lmakina. Han wellah iɣ t-id ur tiwit ur tcettam imensi. Kyula xtan ɣin isken lmut iqejder. Temlad-iyi. Ad am-isamḥ Rebbi a yelli. Wanna mi sellan, inna ur jjin gin bla imensi. Yuf ukan ad ngen bla imensi, ula gar tajmaɛt. Gar awal, nnan iqdimen, da iṣṣiḍin yan as itella. Hak ssired lḥalt-nnek, tlest ihdum-nna. Waxxa. Wa skcem sṭla. Ḥmad! Wa Ḥmad! Nɛam a baba. Yak a baba. Hak mik ad mbruk. Bismillah. Ana iwi. Abadan. Kullu mani ɣ ẓẓulliɣ, ar tḍalabɣ i Ṛebbi a k-id-issejmeɛ ɛla xir. Awa k ka sul nẓer. Awal aslamt ka iwi lliɣ di twurrit, hati fraḥeɣ-ak bahra. Ula nekkin a baba. Han ur jjun k-ttuɣ. Han ẓhir jlabit iwiɣ actid. Hana iwi a Ḥmad, ur d ijlluba-ya ad iyi-ixṣa. Udem-nnek ad iyi-ixṣa. Hati cekreɣ i Ṛebbi lliɣ tka twurrit. Ad kan iliɣ lehna d rraḥt. Yak a Dda Brahim, ur jju tlit ɣ lehna d rraḥt abla ɣassa. Tiɣradin wayan, lliɣ iyi-k tnḥecmt ɣ lgeddam i yiwik. Ad ak-inna d ixef-nnek is fell-as ntɛedda, niɣ d is fell-ak bbiɣ aɣrum d waman. Max a baba-s urgaz-inu, ar s-iwen kkerzeɣ, niɣ d is a s-iwen meggreɣ, kiyyi d illi-k a iliɣ jju ur tellim ɣ rraḥt abla ɣassad. Uhu ya tamɣart n iwi, ur skarket, ur tennit bla ɣa illi iga Ṛebbi d ṣṣaḥt. Iskagin xskit ɣir zun d axummas d illi-s. Hana iwi, kra n tekkit, han ur jjin s lyakal, ula jjid nekna ax teɛdel kra n tiremt n ccat, kullu ɣayd n tekkit. Iɣ trit tidaganin lmaxul, hati xtid ad gant. Aywa, ssugast kullu tawlkt-nnek, bac ak bahra yamen, acku kullu ɣa illa s tnnit idrus. Tnɣem-iyi, kiyyi dis bac ad thennam. Awa ma rad awen-iniɣ, ad cahdent lmalayek igenna ula tiwakal, argaz-ad ar bedda gis-sker ɣ uggar n baba, ur jju ma d nekk iẓḍren a gis allaɣ tiṭ. Mac uggar ad iyi-gan issufu-yi, giɣ-awen bedda zut tawayya. Ar awen bedda teggwaɣ, ẓḍaɣ-awen, ssiffeɣ-awen, agmeɣ-awen, ssnuɣ-awen ɣ lḥma wala asemmiḍ. Ɣas ta tgit-iyi d mmi-izerman, ṣafi, awa ad ak-ixelleṣ Ṛebbi. Ma s teqqelt a Ḥmad, luḥ-iyi-d lbaba-s, a yefreḥ baba-y. Ur tḥecmt a baba lliɣ tluḥt lbaḍel f temɣart-inu. Ɣikad ad tegga lwaldin. Ziɣ d ur gik laman. Tecri gik temɣart-inu tgellint, uggar n baba-s. Ziɣ kun ɣ lehna d rraḥt, ɣas ad ar as-trit ajmil-nnes s lbaḍel. Ur jjun gik tama a baba tɣica. Neɣ, nekk ay nufel, lli iflen tarwa-nu i wanaw-nnek. Mac, ak dinna iqdimen. Yan iwt ufus-nnes, ad akk ur yalla. Yalla, ɛemmi Lɛid, yalla. لا حول ولا قوة إلا بالله. Saɛid, ma Ad ggʷaɣ hdum n jeddi Brahim. Ṣafi, hdum n jeddi-k Brahim, ad aɣ-n sul iɣaman. Nṭer inna ur iẓḍar a cwiya ɣ kra. Ayenna iran yaɣ, nekk ɣin mani ɣ a tgiwit. Aylli ɣ a teggwat ihdum-ns ijjan, aylli ɣ tejjit ula kiyyi. Max da ntta inna ra mi teggwa ihdum-nnem ijjanin? Wayenni gar ttrbiyt aya. Tmna giti han ur ẓẓiy tẓrit. Ḥcuma fell-am a tamɣart. Ad tekkat tazzla n meẓẓiyen s imerriɣen. Ḥcuma fell-ak, illa s-ifkan ihdumen katni teggwa. Ɣas takmlit-as ay teggwa, ṣṣbaḥ rad as-tmelt ay takwer. Ḥmed, han wad rad ak-iffeɣ f yiwi. Ur illi ɣar nekki niɣ baba-k ɣ tgemmi. Lḥurma-nnek a baba, a sul tumẓt taɣenna n temɣart. Yuday, ajj-aɣ ad nili ɣ lehna. Xaywi a Ḥmed, nekkin a mi ra tinit lejmiɛt-nneɣ, ar serk teqqleɣ, ad tsawelt s temɣart-nnek, ad iyi-tuqer, tuqer ultma-k, ar iyi-tinit ajj-aɣ ad nili ɣ lehna. Uhu ya baba, kiyyi ad d-ikka lḥal. Acku tamɣart-inu tfka-yi kullu laxbar n ma d tlehhit. Tẓer zg tast tiram ula ussan. Ukan tamment-t. Ya, ak zamneɣ kiyyi. Iwa ma rad ak-iniɣ a yiwi, ad ak-yaɛfu Ṛebbi isamḥ-ak. Amin. A irḥem Ṛebbi willi sawalnin. Gar laxbar, d gar tamɣart, d gar azergi, ak isbasln ay aɣrum n gar amud. Ad iyi-k-iɛfu Ṛebbi a baba, mac iɣ tskert s wawal-inu, tinit ad aɣ-d ur tliln midden, teffuɣt tigemmi-ad, tajjit-i ɣ lehna nekki d tarwa-nu. Id a yiwi a Ḥmed, ɣmk ad skaren tarwa lwalidayn-nsen. Lli t-yusin aylli ɣ ila ifadden-nnes. Xedmeɣ fell-ak d iḍ ula azal. Cceɣ fell-ak tafukt d usemmiḍ. Kkeɣ fell-ak tammara. Asiɣ fell-ak ddel. Ar trjuɣ ad tilit ifadden-nnek. Ad tekt argaz ɣ gr ineggan-nnek. Ad iyi-tasit iɣ rmiɣ. Ar ɣas ad a yiwi a Ḥmed, ɣ tlit ifadden-nnek, ugren win-nnek winu. Tirit ad iyi-tessufɣet ɣ tgemmi-nu. Yak a Ḥmed, yan igan zun d nekki, mani sul ira, tbeddelt-iyi s temɣart. Iwa Allah ihenni-k a Ḥmed. Ad nmuqqar-nneɣ ɣer ugeddam n Sidi Ṛebbi. Iɣ dar gzza a baba, teffuɣt tigemmi-ad, tseggelt ma ɣ ad tezdaɣt. Yak a yiwi a Ḥmed, lekmeɣ sul ɣ ddunit aylli ɣ ra iyi-tessufɣet ɣ tgemmi-nu, lli bniɣ s afus-inu. Tesnyaft-iyi temɣart-nnek, lli mi giɣ axeddam. Ar ttegguɣ, ar ttasiɣ, ar srasɣ, ur jjil lkimeɣ akal. Sul iswiɣ cciɣ ula ur cciɣ. Ur ttaggi gi yiwiyan. Ṣebreɣ kullu f wudem-nnek ad ṣebreɣ. Ar teqqleɣ ad d-tackt. Bac ay tasit ɣ temmara s ɛla xir. Ar ɣas ad ɣ di-tuckit. Trit ay tessufɣet ɣ tgemmi-nu. Wanna ilkem wan tizi ad ɣ lliɣ. Mani mi sul iga? Tuf lmut tudert-nnes. Mas a sul teqqel? Hati sul tmaḍelt. Ar sslamt a yiwi Lḥasan, tuckid? Ya baba, uckiɣ. Azemz nttana. Slaɣ gis kulci ma tennam. Dadda Ḥmed akk ntta issuf awal n temɣart-nnes. I Ṛebbi s ur tḥeccmemt kiyyin. Kiyyin ula tirgit-a lli tlit. Mlli ɣ tt-tlit a illa baba ɣ temmara. Tackit-d ɣass-a tirit ad t-id-tayt ɣ tgemmi-nnes. Ḥasan, ajj tamɣart-inu ɣ luqer, iɣ trit ad nfalki. Max baba ra tegga temɣart-nnek? Uhu a yiwi Ḥasan. Giwel, giwel, giwel. Giwel. Ɣir ay wajjit. Nra ad as-nfel tigemmi-ad i Mu Lɛid, ad gis teẓẓel iḍarren-nnes. In ca Allah nfel-as gis tagat. Hati tusa ddunit. Ur jjil illi ma yemmuten ur imḍil. Nra ad as-neffuɣ. Wah a baba, man ccṛeɛ innan ad teffuɣt tigemmi-nnek ad s-tfelt i temɣart ad gis teẓẓel imur? Sul mlah lli tga temɣart. D yat ar snat, mani ɣ ra nezdeɣ? Ifka Ṛebbi a yiwi. Llan ayt Ṛebbi. Ur ra ixṣṣa mani ɣ ra nezdeɣ. Ddunit n Ṛebbi tusa. Ur iskir Ṛebbi ɣemka aylli ɣ iskir mamnk yaḍnin. Han a yiwi nekki, ur sar kkiɣ tigemmi-ad. Ar tefnu ddunit. Zayd a ultma, awi-d ihdumen d win baba. Ajj Zhra tkemmel tiɣri-ns, mani s is trid. Kunni ɣ ra teddum, ɣar zayd-ad. Lhemm n tɣri-ns a gik illan. Inu kan mad ak-itteggan tawaya kiyyi d temɣart-nnek. Awa gma, ha tura ɣid fleɣ baba ula ultma. Ɣir qqen-d-as. Meqqar ra nezdeɣ ɣ ifri. Hanna baba, Ma ḥedd sulɣ sul, ur ak dari islu usennan. Aya da ma itri ihdumn-an? Hati winna d win baba-k aya. Max tnnit yadlli tufit kemm ula baba-m? Ṣar ma baba-k kemm d ur ikks iɣẓer i talat. Kemm ula baba-m. Ma kem yaɣn a Zzahra, manza ihdumn? Tkkes-iyi-d lalla. Tenna-yi max mani tẓrm kan kemmi ula baba-m. Tenna-yi daɣ saraɣ kemm d ur ikks iɣẓer i talat. Away teslat a Dda Ḥmed. Han tigemmi ɣilad nfla-k kullu ula ma gis illan. Han afgan, ur a t-ixlaq Ṛebbi, ar k-ixleq larzaq-ns. D wanna yumnen s Ṛebbi tyaqen s-s, ar as-isbayan Ṛebbi tifawin n lxir. Yallah a baba nikr ɣin. Yallah. Bismillah. Wrak. Hak inna Ḥmed. Usa. Thennat. Yallah a baba. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. بخير وليدي، لاباس. Ḥasan Ubrahim. Ya. Ɛla sslamt-nnek a wi, mani g d-tuckimt? Ass-ad nit a Dda Brahim. Ma s tawit iwi-d kra n tɣri? Awa, hayya ɣa da bihi. Issn ma i dark iwin? Lxir a iwi. Uckiɣ-d dark i Ṛebbi, niɣ ɣa k-iga lxaṭer, ad iyi-tft tigemmi-an taqdimt a gis zdaɣ nekki d baba d ultma. Ar k-isker Ṛebbi ttawil. Wah, mani tga tgemmi-inu a Ḥasan a iwi? Mel-iyi Ṛebbi ma illan. Awa, ma rad ak-iniɣ a Dda Bihi, Dadda Ḥmed d temɣart-ns, iggura deg-s ɣalli ur ntam. Wah, ma d-igguran? Ajj ka ak-yara ma nn-ign, ma laxbar ggutn. Ya Allah, ya Allah. Ur sul illa ma k-isfraḥn x ddunit-ad. Awa Ḥasan a iwi, ur ad ak-d-iniɣ tasarut. Waxxa, k-isref Ṛebbi. Hak a iwi Ḥasan tisura. Rẓem lbit-an iggi, han gis kra ifrṣaḍn d irukutn, nna f tlkmt tasittin. Ad ur tfrḍt baba-k d ultma-k, han lwalidayn ad d-illa lxir. Ad k-isrbeḥ Ṛebbi a Dda Bihi. Ad ur sar ttuɣ lxir-nnek. Awa d ayen f tlkmt, tacked sis. Nekki ɣila ɣalli ixṣṣan, ad itkfit-iyi-t. Han ur as sar ttuɣ lxir-nnek. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hak a baba sul nhar imikk uskif. Hati mecka tekkit i tirmt. Ah, xir. Ur dis krhaɣ. Sul zriɣ illi mani ɣa izri. Sul ɣir imikk uskif a baba. Hati ɣur tccit ḥtta nekkni ur ra necc. Bismillah. Ar sul tsun a baba. Baraka. Hak a iwi Ḥasan. Ay rak weṣṣaɣ. Acku iwi ḥussiɣ s kra. Kra n tmitar. Ḥaqqan. Isgren tin n wamuddu. Amuddu iwin abadan. Uhu a baba, ad ur tinid ɣikkan. Ira sul jjid deg tmyar ɛla xir iḥ t-inna Ṛebbi. Ah, a iwi Ḥasan. Ixṣṣan ur tẓḍam. Yah. Akinna. Cwi win daɣ ddunit. Ur nessin. Ilɣa s-ad ula iback. Ɛnna ultma-k. Aw dark tg ṛṛḥma ula tga dark lbiḥ. Aggis talbeɣt. Kigan baba-s, kigan mas. Ɣiwin sul hatin sul nit. Awal ad ak-nniɣ iga win ddunit, iga win lixert. Deg gma-k Ḥmad. Ɛnna ur gis iqqama. Ad fell-as yaɛfu Ṛebbi. Hakkak. Hakkak a s-isker kullu ɣa isker. Taɣt ixf-nnek. Amkan aya, rjli. Argaz tgit, lḥemdulillah. Tinna tmeqqurt. Alors, ur ak-wwiɣ walu. Fkiɣ-ak rrḍa. Kik asrir ur n-ɛqel. Ya. Subḥan Allah. Da kullu tlalan ɣ ya waḥed igurgin yan. Wa yefka-ak rrḍa. Diyah tiɣnin ay wixasen. Ana weltma-k. Tut s tnaṣit-an. Igan lahan dadda-k. Tluḥ-tt-in f yan uẓru. Yut s tɣuga, yut mmret. As-ixtay wi sbiṭar. Lliɣ-as zrin. Nnan-iyi, da bedda s titawit. S tmdint ad tesker lɛamaliya. Iɣ ur skin lɛamaliya, hati ra as-ijru kra ixdem. Niɣ-t nzara-yi-d lɛaqel-nnes. Tinna iwwi ma yada iliɣ ixf-nnek. Kun trat lɛaqel s ixf-nnek. Ɣay win sul. Hatin. Awiɣ nemmut. Nekkni. Is kan zur. Kunni tegram. Ɣin iqqan-aɣ-t kullu. Ḥetta yan gikneɣ. Ula iga muḍen tmuḍin. Awa wis ixf-nnek. Zhra, ad ur tallat. Anef i ɛamla ad igan win Ṛebbi a Zhra. Ur kem-ffarɣ ula isli-kem dar usennan. Ur ṭṣat. Tujjit f ugayyu, nekk ɣikelli s kem-ssneɣ. Caḍr. Baba. Wa baba, ṭasyal. Wa baba. Baba. Wa baba yemmut. Zhra. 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 Ad nṣerf weltma. Baba yemmut. Ati kulli iɣ ra nmmt. Lmut tga fell-atneɣ lferḍ. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. s tasukti. Nnas n tallit hlwan inu f lṭayṭa. Aciban ad iskr hayaɣ lḥayat inwi. Iɣ iɣama ɣ idra ad akwn fuɣn kif lxta. Ikufr wul s baba-s inakr tiṭṭayṭi. Ikka fell-as leɛdab ikkan i takrayta. Sul igellin iṣber kamin as ar isawli. Lɛaql man tasdarun ilaliyo. Ayan inakran baba-s tun lxiriyo. Inna-s nfuɣat gigi lḥnat s tasukti. Lɛaql man tasdarun ilaliyo. Ayan inakran baba-s tun lxiriyo. Inna-s nfuɣat gigi lḥnat s tasukti. Ikka fell-as leɛdab ikkan i takrayt-i. Sul igellin iṣber kamin as ar isawla. Mqqar illa ɣ leɛdab nɣ icca takurayt-i. Arraw-ns af iṣber ẓrat as tanafalta. Max izentan ur gigun ismḥ ula f lnki. Ɣaṣṣli tmeẓẓit igawen tismt iṣlḥna. Utn fell-ak leɛdab isikit iramen-si. Zara, Zara, nikr ad tlkm lwqt n lmdrasa, nikr. Nikr ad ifta lḥal, nikr, nikr ɣin. Irbba gma ad lli iniɣ d kiyy tlla dark lɛuṭla-nk. Tcbhat iḍs-nk tackit tzziwzt-iyi. Laḥ km ur zzizwzɣ, km ra km zay zzizwz. Nikr ɣin a tamɛgast, yalla, nikr ɣin. Irbba gma ad yakka sul gnɣ yan imik. Waxxa, maca tzwar awg imzgan-nm yan imik. Yalla, nikr. Ur akk tḥtajjat a gma, ṣafi rad nkrɣ. Yalla, nikr, nikr, nikr ɣin. Max ixcn ira tussam tfrut n issusmn? Max illa gis kra? Tamukrist as tt igan, lliɣ ibdda tfur zund asklu inu. Ur d am wass-an a kinn igan. Nkkin a gma inu ur dari ɛzzaɣ mkad. Samḥ-iyi mn ɣassad. Uc dun kra kem sul ihul ɣ uɣaras. Mac riɣ ad tfkt imik lxaṭr nm, akka nttimwussan, hati rad ftuɣ ɣila. Mac tilifun gratnɣ. Riɣ ad issanɣ mad ak imlan ladrisa n tgmmi inu. Awa, wanna itllin s kra rad t yaf. Max mad am iḍhrn iɛam ɛrḍɣ ɣassad s imkli? Mamnk, imkli? Tumnt bahra ɣ ugayyu nnk. Zahra, ma tskart? Nkun fell-am nṭleb. Ya Dda Ḥasan. Tssnt a Zahra, ɣass-a rad am-ssnuɣ yat tiremt, rad tt tcct afus nnm. Mac ad ur tettut is ur tssnt yan. Max tettut ma ijran i ɛmmi Ṣaleḥ lliɣ icca tiremt lli tskrt? Allah yehdik. Ma Ḥasan, tiflut nna ɣ d-asn bla kxlu. Hati tflut lli illan ɣ ufeqqir Ḥmad ad ay trẓem. Aywa, mazal lflus n lekra. Tnnit-iyi ɣir sin wussan, hati sin yirn ay qqlɣ. Tgam-itt ad tḥeccemt. Ɣir thnna a afeqqir Ḥmad. Hati ra kinn nlkm tɣrad nnk ar tigmmi nnk. Waxxa ra nẓr, ra srik qqlɣ. Ar d ukan nẓr tikerkas ad nnk mani ɣ ffɣnt. Ɣir thnna agayyu nnk. Alo? Mamnk? Tama n restaurant? Is ɣid af idi tɣrit? Wa taɛyalt, wa tafruxt, hati tqqnt-iyi aɣaras. Iga-t lḥal. Ɣila nekki ddiɣ s twuri inu. Lmeɛlumat nnk. Wa hati nekkin ur giɣ. Is ur a tslit neɣ d mayd? Neɣ d iqqur ugayyu nm? Is kiyyin daɣ aya? Ya, nekkin ad. Is tabɛat-iyi daɣ s ɣil? Hati kemmin ay d-itabɛen. Ma nekkin hati s ɣid xedmeɣ. Nekkin ad ɣid xedmeɣ. Is kiyyi ḥra ɣid txedmt? Acku jjuk ɣid ẓriɣ. Ya, yalla ɣid xedmeɣ. Bṣṣeḥ ṭumubil. Tanmirt nnk. Awa, xtad ad d-imickan. Maci xta lli nɣa iḍlli. Ah, xtan tin baba tga. Is ad tkka tsuq mrra mrra. Hak. Iɣ ra tffɣt, tsrft ṭumubil, tawit-in tisura s lbiru. Is d-iqqar id ad trit i Ḥasan, sawel ad ur tḥeccmt. Wi ɛemmi Ṣaleḥ, ur d-iqqar id naf dark uckiɣ. Mlih lli makka. Kud nna dari d ucki tṣḥan nx tigmmi, lɛaql ur aɣ id ittili. Mli ɣir ma ɣ abdah lli tswingimt. Ẓriɣ-k tbudlt bahra. Kra ɣ ur tga twura ɛmmi Ṣaleḥ. Uma rad ak iniɣ, ayyur tbark Llah. Ak issrbḥ a bba Yuy. Ssnɣ manik ad dark gɣ. Ɛzziɣ dark bahra. Ur d awa kiyyi a ɛmmi Ṣaleḥ a f sawlɣ. Nttat. Max za lliɣ iyi tnnit tawuri? Ml iyi hlli ma tga xtad lli ra k flla yawi. Ḥasan ayad. Kcm, mrḥba bik. Uhu, is ka uckiɣ iwiɣ d kra n lflus n lkra i baba-m. Ma k izzrbn, kcm tqqlt s baba. Hati ur a imaṭl. Uhuy, hak fass nk mminit. Uhuy, uhuy, kcm tqqlt srs, tft asn s ufus nk. Kcm. Brrk a ssi Ḥasan, mrḥba bik. Mrḥba. Ṣṣbeḥ Ṛebbi. Tigmmi nk aya. Tigmmi nk aya. Mrḥba. Iɛjb ayi. Ẓriɣ rrusṭura-d ur a gis llan middn. Yah, acku nkkin lliɣ ctta, ur a gigi ttmnadmn middn. Ah, ḥrajju fhmɣ. Ya ur dis kan mmagarɣ ɣikan. Ya kiyyi s nnit. Uhu kmmi, ur imkin ad tyagawrt ngr kuyan. Kmmi tgit sana. Yat asmuqqul a iggin taddart n ddunit, ur illi ma ikm gid yufn. Samḥ iyi a Ɛli ɣ ak bbiɣ awal nk. Ad ur tkmmlt tajmmaɛt nk ula tawurgit nk. Issnt max a qblɣ lɛraḍa ayd munɣ dik sɣi. F yan wawal a itbdda ittini baba. Ass-a ar d ur kmmin iɛib lxlq iɣ t ur tssnt. Ini as a Sana, is issn baba-m is d tidt lli tɣila? Ur jju d nkkin a iskrn ma issxṣarn lxaṭr nns. Ula jju d nkkin a fllas issntln yat. Ah, ssnɣ is illa ɣikan. Ẓriɣ kiyyi ggutn a flla t-tssnt. Kullu middn ssn flla maylli flla-m ssnɣ nkki. Mac ɣila riɣ ad ssnɣ Sana lli mu ur issn ḥtta umxluq sserr nns. Max? Acku ra km sl ittihala, ssn mtahala. Ḥasan? Ssalamu ɛlikum. Labas? Lḥmd, kulci bxir. Bismillah. Inna zzman. Lḥmdulillah. Labas, lḥmdulillah. Bismillah, ak tiɣra nk. Samḥt iyi ḥt ntin flak smaṭlɣ, ak iṣṣrbḥ Ṛebbi. Inna lḥal. Bismillah. Inna lḥal. Aywa Ḥasan, ur t ak ihdi Ṛebbi, ad tskrt zzman nk. Awer ntmenna ya afqqir Ḥmad, ar ntmenna. Awa ma k ixṣṣan, tigmmi tlla da, zund ukan tin kadya, nkki zund baba-k, ad t-irḥem Ṛebbi. Kiyyi zund iwi, d uggar. Ssnɣ ma illan a Dda Ḥmad. Ɣilad nujja kn ufulki d ɛla xir. Gira sili kas nwati. Uhu, yak iṣṣrbḥ Ṛebbi, dari ma tskreɣ. Kra n lxdma s tiflut. Ssi Ḥasan, is d tllit ukan ɣi, ur txddmt? Sir ad truḥt lḥaflat i ɣ tɛwajt, sir s tgmmi nnun. Waxxa wedda Ssi Ḥasan, ayenna s tnnit ay illan. Baba yucka-d. Ssalamu ɛlaykum. Wa ɛlaykum ssalam, a Ssi Ḥmed. Aywa Ḥasan, ur ak ihdi Ṛebbi a trit lɛaqel-nk a tɛemmert tigemmi-nk? Awa afeqqir Ḥmed, ad aɣ ur icn-iḥeccem Ṛebbi. Awa nekki Ḥasan lxir-k ad ak-riɣ, a k-iɛawen Ṛebbi. Awa k-iɛawen Ṛebbi a afeqqir Ḥmed. Riɣ ukan a ɛemmi Ṣaleḥ ad dik mcawareɣ f yat lemselt. Dari umeddakel-inu dars yan lɛid lmilad, riɣ ad iyi-tmelt ma rad as-awiɣ s lkadu. Yak ur d Faṭima yelli-s ufeqqir Ḥmed lli ɣ id-idrin ɣ mla teqṣadt? Uyya wa, s a naf ak jemɛeɣ. Ini-yi ɣar manugu dars illa ɛid lmilad. Imma hati sthennaɣ ɣ lemselt-an. Iɣ d id-uckit, ṣṣbaḥ-nni da iga lḥal. Walaynni ur as-t-ẓreɣ ar d-izri ṣṣbaḥ. Yak ra illan a tig. Iɣ ira yan a immelk ul n temɣart, ixṣṣa as yawi kra n tɣawsa ifulkin. Tuɣzant a ɛemmi Ṣaleḥ. Han lemselt-an sthennaɣ gis. Ɣar sthenna ixef-nk. Kan ur d-uckiɣ a k-smaṭleɣ f twuri-nk. Uhuy, ad ur tinit ɣikan. Nekki lɛid ad dara iga snayt ɣ zzfwan-inu. Ar tinit aql-aɣ ɣ igenwan-a, is tefsust bedda ɣikad? Ɣikad a bedda gim. Lmuhim, madam d iman-a ɣar asɣi. Wanna iseqsan ur ijellu. Tuɣzant. Amẓ. Ma iga lxir-a? Ijeddigen qebleɣ-ten dark. Mec xtan ur ẓerɣ as dark qebleɣ. Iṛebba s a naf ki ɣar imik n lweqt. Akka bahra nissan imigrat-nneɣ. Uhuy a Ɛli, kigan lweqt ad ak-fkiɣ. Ur d imik. Tuɣzant, s uggar akk. Iɣil ad ɛid tessurrit lkaḍu-nu, neɣ d uhu? Ɛli, ma ɣs yan imik ad tissant lɛaql-inu d iswingimn-inu. Mra d issungemt yan imik, ra taft ijeddigen-a nudan. Nekki, skammaɣ akken giɣ taskfelt li tessahlat. Manta? Taskfelt? Tanmirt-nnek. Ur teḥtajat i tesnimmirt. Wak, wak. Ḥaqqan tnufelt kemmi. Ih, nufleɣ. Mra qebleɣ mkan. D ma zwar cakkeɣ d Ɛli bac ad dars qebleɣ lkaḍu-yan. Azul. Nit kullu sin ikka lxir-ad. Tfennam iffin ɣaṣṣad. Lkaḍuwat n ɛid lmilad n Sayan. Ɛid lmilad aseɛdi. Tanmirt-nnek a gma Ḥasan. Waḥeqq Ṛebbi ar am-d-iwiɣ lkaḍu lli ur tamt. Ma d yidi tiwit? Cuf, cuf, ad tẓert ma d am-d-iwiɣ. Ih, amec! Amec! Awa, iwa Ḥasan, tufit-iyi-d ḥra kan ẓẓulleɣ. Awa, Allah yetqebbel a ɛemmi Ṣaleḥ. Amin. Awa, is ihenna lḥal ma d ak-d-igan aḍar lweqt-a? Iskar iɣ a ɛemmi Ṣaleḥ, ad dik mcawareɣ f yat lemselt. Sfeld-iyi a Ḥasan. Ar ak bedda ttiniɣ iɣ ḥtajat iqariḍen tinit-iyi-d. Ad ur ttemciwirt d ḥetta yan. Uhu a ɛemmi Ṣaleḥ, ur d ɣikan a iga lḥal. Iskar ccifur lli da ttnxilifeɣ imriḍ, ira iga ur yan mennaw ussan. Ur ra iftu s rriḥla lli darnɣ illan. Ukan nnan-iyi kiyyi ad ddud ɣ lblaṣt-ns. Ɣikelli tessent a ɛemmi Ṣaleḥ, nekk ur ufiɣ ad dduɣ, fleɣ ultma waḥdut. Mac iɣ daɣ tuckit, nekki rriḥla ad tfulki-yi, rad udxeɣ s yigḍaḍ s uẓru. Tamezwarut, llan-iyi gis imikk n leflus. Tis snat, ra gis ẓreɣ aḥbib n tasa-nu. Maca aylli igan cett ur t-riɣ, ur ẓẓareɣ ad fleɣ ultma Zahra waḥdut. Acku ar tt-tluḥ tmaḍunt. Ixṣṣa-yi bedda iliɣ ḥ tama-ns. Awa ɣikad a s-innaḥ tga ɛemmi Ṣaleḥ. Ǧǧi-yi ur tlaymi. Ad ur tqellqt. Akka akk ur issiḥ lmayan. Ra s-ssawleɣ, sul gableɣ-t nekki s ugayyu-nu. Lemselt-an ɣar shenna gis agayyu-nk. Ad ur ttut ur tesɣit kra n tɣawsa ifulkin i sana. Zeɛma lkaḍu a ɛemmi Ṣaleḥ, ma rad as-sɣeɣ? Ɣikelli bedda. Ul n temɣart ar ittili ɣar taɣawsa ifulkin. Yuda-k a ɛemmi Ṣaleḥ. Am ucḍaɣ, ma xtut ddurt lliɣ skreɣ s wawal-nnek ma d ijran. Awa iwa Ḥasan, skreɣ ɣar s wawal-inu ddurt-a. Awa Allah ihenni-k a ɛemmi Ṣaleḥ. Allah ihenni-k. Zayd, ad ur ttut, qqen dik lbab-an. Waxa. Ḥasan, wa Ḥasan. Nɛam. Ma illan? Ma s ad teqqelt? Yak nsmun ihdum-nk d lbaliza-nk. Anata lbaliza, Allah yehdik? Iwa ma ra zda tawit s rriḥla? Ana rriḥla f ad tsawalt kemm ɣila? A gma Ḥasan, a k ihdu Ṛebbi. Rriḥla lli s ra tawit ixeddamen. Uhuy, ur a sis dduɣ. Acku ur ẓḍarɣ a km ɣid flɣ waḥdukum. Uhuy, ur ra k amẓɣ tiwwuri, acku nttat ad izwarn. D ɛemmi Ṣaleḥ, hati isawl s riti, inna-yi kullu ma illan, nttan s ixf-ns a rad iyi igabel. Acku ɣilad ttilifun, tseqreb-d kullu ɣaylli yaggugn. Da ssert ur tiksuḍt, ahan ultma-k tga zund 100 n urgaz. Tssent a Zahra, tɛezzit dari bahra. Han ula d Lhenna ar kiɣ tgit tislit. Tilit s tgemmi-nm d urgaz-nm. Bac a k ssufɣeɣ awal igelli n baba, a t irḥem Ṛebbi. Amin. Tuckit-d awal i mu nniɣ, ackin ar darnɣ. Tuckit-d idar lhawa n udum ar gnnɣ. Ur tabaɣ a k nmaggar ula d dik jmɛa. Ur k nssin ula d snat ula lgayal. Tuckit-d awal i mu nniɣ, ackin ar darnɣ. Tuckit-d idar lhawa n udum ar gnnɣ. Ur tabaɣ a k nmaggar ula d dik jmɛa. Ur k nssin ula d snat ula lgayal. Ay, ay, ay. Awa is iga ɣad lḥal, ḥtta rriẓu ur ɣid illa. Ad ak ur ssiḥnt a gayy-nk. Han rriẓu ur ɣid illa. Ur d ak abla tikki 5 kilumitr s ufella. Uhuy, is ka ra nsawl ḥ tzzunxt acku yaɣ i umarg-ns. Nekkin ur saqsaɣ ma s ra nsawl. Is kullu laḥwal a ɣilad ur gisn illa rriẓu? Ay, kiyyi ɣar tsrḥt ifassn-nk igenna. A bba bnti samḥ-iyi, ur kem ẓriɣ. Ssiyd-ad dars kraḍ tarwa. Sin ifrxan d yat tfruxt. Ḥmad ar itxdam ɣ wammas n lmdint. Ḥasan ar iqra ɣ ddaxiliya. Awa ultma-s ar taqra ɣ wammas n tmazirt. Ḥmad itahl. Walaynni tamɣart-ns ur tfulki. Ar tmaɣ d ammas n baba-s d ultma-s. Yan wass ɣ ussan n Ṛebbi, tut tafruxt lli d-briɣ ugayyu. Yawi-tt baba-s s sbiṭar, nnan-as ixṣṣa a tt-tawit s ammas n sbiṭar meqqurn, a gis tskr lɛamaliya. Lliɣ d-yucka Ḥmad ɣ lmdint, yacka fell-as baba-s, walaynni ur t-yumen, yumen tamɣart-ns, inkr izzuɣ baba-s d aytma-s. Ikk lḥal ma ikka, imit baba-tsn. Zzahra d Ḥasan xwun tamazirt. Zzahra ar taqra, Ḥasan ixdem immaɣ f lemɛict. Alo? Mamnk? Taẓnqt? Hak taẓnqt. Awa hati xtad ay igan ultma Zzahra lli f am ɛawdɣ. A ultma! Wallah abla 5 kilumitr uɣaras ad ddutɣ bac af sim sawlɣ. Mani kan tgid? Kulci bixir. Mik? Is imkn a sik sawlɣ yan usiwal? Yah, gawl. Ḥasan, yat lḥaja tmnnaɣ ɣ lḥayat inu. Ma tmnnat? Tmnnaɣ krwaṣa inu sgl tidiɣ. Yat lḥaja s aɣ tiwit a zzin, ad ak nml ma tga. A t id nniɣ. Lqlb nnm iṣfan. Yat lḥaja yaḍn ar iyi tnqqa g imik tnt nẓra. A t id nniɣ. Ya wazzar iɣman. Yat lḥaja ar aɣ d ittawi g imtmam iɣ tnt nẓra. A t id nniɣ. Yat tudmt iṣfan. Yat lḥaja s aɣ tiwit, lɛaql nnaɣ ar kiɣ nsha. A t id nniɣ. Yat tiddit isan. Yat lḥaja bahra s iyi tiwit lbal wala tasa. Taḍsa lli darm iḥnan. Man lḥaja bahra s iyi tnqqa tiban fllaɣ ikka. Gin d amaḍan d icqan. Afus nnm iɣ ilkm win ar ntrgigi ira nalla. Iẓri lli darm ar nqqan. Illa zzin iṭṭf tisnt ar itjlab iɣ kin iwala. Awal ad dars iḥnan. Yat lḥaja gim ar iyi tɛjab nkki bahra. A t id iniɣ. Tawada nnm irṣan. Tlla yat lḥaja ur issn yan waxxa tt gim iẓra. A t id nniɣ. Lḥrb nnm irṣan. Yat lḥaja yaḍn tlla darm kullu tga iyi ddwa. A t id nniɣ. Tiddi d lxaṭr nnm. Ḥasan? Ḥasan? Ma tga? Ma illan, ma ijran? Ma ijran, tgit akk ansul? Yah. Nkr a Ḥasan ad nftu. Qbel ad tmmattit, bllati ad ak zwar nniɣ yat nnukta. Irbba ur da jji, ur gi kra ma mu tɛawdt kra nnukta ɣass-ad. Awal kan, yalla, bala. Sana. Is d l'appareil inu? Ih, tinayan. Hak-t. Nekk ad bdda skrɣ. La bdda jluɣ kra ula ttuɣ-t. Tanmmirt nnk a Ḥasan. Uhu, ihnna lḥal. Sana. Nɛam. Trid ad tinit kra? Uhu. Uhu, uhu, ṣafi. Uhu, ɣir sawl, ini ma ra tinit. Skrɣ ad am iniɣ. Txlla yaɣ ugayyu bzzaf. Ass-a bdent uckid. Yaɣ ibahra umark-nni. K-islm Ṛebbi a Ɛli. Ar d-isran ṭṭanubil. Max? As-tt-fkɣ i ccifur-inu as-tt-islkm, traḥt a-kem-slkmɣ kemmi. Uhu a Ɛli, ɣar ajj-iyi ad dduɣ ɣ ṭṭumubil-inu. Uhu, hati gim as-d-uckiɣ. Acku ssnɣ is ad-trmit ur tẓḍart ad-tṣugt. Ṛebbi a Ɛli, ajj-iyi ad dduɣ. Ḍur di ntnigra waxxa ra gik tẓẓut s uẓru. صافي؟ يلا. ألو سناء. ساول. Ttuɣ is illa ɣ tama-nn. Awa sellem fell-as, init-as a gim ithella. Nsawel s imetbadnet fell-aɣ awal mi ban fell-awen lxuf ihya. Illa waya ɣ ijleb-nnem, semḥat-aɣ ad ur nehlek ɣ ayen i d-inim aya. Awal ayen i ur tabbiɣ, sellem ka fell-as a giwn ur iɣam aya tihya. Ini-as ad irar lbal, siwent aya s iḍ-iḍ, mi issuf awal n sihya. Mkelli n usiḍ-iḍ, ma s tellid immakkar, ɣad iwi tul nɣaya. Nnit-as ad ur ajjin, yan akk-n d-issiwid, ira lɛaql s imaya. Nekk ur icewwren, nekk ad ur icewwren, ɣik ad tuggar kad aɣ-igan waḥyana. Mkelli n usiḍ-iḍ, ma s tellid imnakkar, ɣad iwi tul nɣaya. Nnit-as ad ur ajjin, yan akk-n d-issiwid, ira lɛaql s imaya. Ɣikelli s imekṣuḍaɣ, ur riɣ a kem-tmnidaɣ, yiwi-kem yif isihya. Ini-as ak ur ikem-d, ira lɛaql s ikaggiwn, ur ismḥ i flkaya. Ma xalli ɣur tḥubbit, walli kiran tḥubbut, walli ak iṭṭelnaya. Ak ur isfraḥ wadas, nnit illa ɣ jneb n kra ken sul isusaya. ألو. Oui ɛemmi Ṣaleḥ. Meskint ka tfruxt ad tgarga. Ɛla inni s useggas uwḍan a duktur? Stin tujjam kullu ɣ unckat. Lliɣ tfkam sbiṭar, ur as-tezrim scanner ula nnan-awen texṣa lɛamaliya. Hati tssnt ukan sbiṭarat n lbadiya manik ad gan a duktur. Ur akk gis iḍbibn, ilmma zud skanir. Ssnɣ, lmuhim tafruxt ɣila hati rad tɛql, iɣ t inna Rbbi. Mac iqqan d ad tskr lɛamaliya ɣ man ur yaggugn. Acku qqurn ad tskr idammen ɣ iẓuran, bu cin-as, ɣanna f a sul zrayn idammen s lmux, ukan ar tṭṭar. Zuzɣ a duktur, mac lflus n lɛamaliya hati ur dari llan, hati ccifur ka ad giɣ. Yallah mmaɣ d lmɛict d lkra. Is illa kra n lḥll a duktur bla lɛamaliya? Ur a gis tkkat a ssi Ḥasan. Tafruxt-ad iɣ ur tskr lɛamaliya tgllint, kra wass ra as ibbqqi kra uẓur ɣ ugayyu-ns, iqqan s kra n nnazif ixcn, a stt iḥfḍ Rbbi. D lɛmr hati afus n Rbbi aɣ illa. Mac iɛdl-iyi a stt asiɣ ɣilli ɣ tfsust. Ɣir f lxaṭr, inna yumr Rbbi ur dagi ma nskr. Numr s Rbbi. Ad akk ur tsiggil, han ur ɣid illa. Ma s a siggilɣ, manwa? Ḥasan, han ur d yucka sin wussan ayad. Yak labas, illa lḥal? Ultma-s temriḍ, tḥawl-as luqt. Rbbi ur dak nmras, akka s nsawal f Rbbi. Han nsiggil. Uhu, labas. Mecka as yuɣ ɣikad ɣikelli? Awa ɣilad bḥal ad git ẓẓher alli ad lli ssneɣ. Ini-yi, is tccit kra? Is gin thellan ɣ wid neɣ d uhu? Ḥasan, wa Ḥasan. Illa kra iwin. Ɛemmi Ṣaleḥ, tuckam-d? Yah, nucka-d. Kiyyi ur ɣid alliɣ yini wit. Bessif, hati rad trmit. Ini-yi, ma s ak inna uṭbib? Aṭbib aylli ra inna inna-t. Ya, ira tffuɣ askka iɣ t inna Rbbi. Ɛla sslamt-im a Ẓẓehra. Issent a wa Ḥasan ma tskart. Zayd a wa tsenfut. Hati trmit. Nekki ɣass-a hati rad nseɣ diri Ẓẓehra ṣṣbaḥ. Ncallah ukan ack id nawi ddin. Uhu ya ɛemmi Ṣaleḥ. Kiyyi a ra iddu ma ɣ ad tsenfut. Acku tuddit nneɣ tamara bezzaf. Lḥurma-nnek ad aɣ tsamḥt a ɛemmi Ṣaleḥ. Ad ur tinit ɣikenna. Hati zud tarwa ad uggar ad dari tgam. Yallah. Nik-as kan ad ak-nniɣ. Uhu ya ɛemmi Ṣaleḥ, ḥtta yan gitun ur a insḍar Ẓẓehra ɣass-ad. Abla nekki. Ɣar zayd ad tlkmat lhemm-nnun. Thennam gitneɣ nekkni. Tɣẓawn a gma. Ɣir zayd ad tsunfum kunni lli dar tlla twuri. Ar azekka, iɣ t inna Rbbi, tackim tssufɣem-iyi-d ɣid. Awa, yak ur ken-id-ixṣṣa kra ad awen-t-id-awiɣ? Uhu ya ssi Ḥasan. Ur aɣ-ixaṣṣa bla sslamt-nnek. Nekk akk lqeddam-inu. Ad tcct kra? Ɛemmi Ṣaleḥ, manza tamubil? Tamubil iɣ tkra, flɣ-tt-in da lmikanisyan. Hati ra nftu ɣar ttaksi. Iz ula nttat iɣ tkra? Awa ḥtta kiyyi a Ḥasan. Hati afgan icqqan iɣ tt-iɣ kra. Imma ṭṭumubil is tga ɣir uzzal? Nekk ur illa ma isɣrn imi-nu, gd lɛamaliya n Ẓẓehra. Ur ssiɣ ma rad awiɣ atig-ns. Ak awa ihdu Ṛebbi a Ḥasan, tusist ɣilli ɣ tẓẓayt. Han tanna d ibedden ibedd-as Ṛebbi. Ad ili-asent kullu Ṛebbi asafar. Matta ɣik ad tgit a ṣaḥbi? Ahya? Laḥ akk ttaksi, s ma tskart? Yallah zan nzi s usgar, ur minna fi iskar ttaksi. Bismillah. Ḥasan. Ḥasan. Is d nekk a Mutɣri? Kiyyi a Murad. Nekki yat ad riɣ as-t-issneɣ a Ḥasan. Ma tskert id waccan dik sutni d ma ddisen cerkt? Wellah a ɛemmi Ṣaleḥ, amk ten-jju ẓriɣ wala ssneɣ-ten. Wah, ur ɣar tacqast ukan ackin dark srwatn lliɣ dark izayd lxaḍir. Yak ur dis asen-trwast kra yan? Imken ad asen-srwaseɣ kra yan. Hati ɣwa issen ḥetta isem-inu. Yak ur gan imexxaren? Uhu a Ḥasan. Han ɣwid ur gis ibayn is gan imexxaren. Naɣ ukan a ɛemmi Ṣaleḥ, ajj-iyi ad qableɣ ultma ɣ sbiṭar. Tnit-i yallah ad tsunfut. Manaw d asunfu? Ya Ṛeḥman ya Ṛaḥim. Ya Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, teɛfut i tefruxt-an tgellilt lli gan tigigilt. Ya Ṛebbi tabaraka wa taɛala, tebsit tamukrist-ns ɣ man ur yaggugn a Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Dad-as ur tɛeddem tili nnek a Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ɣ ddunit ula ɣ lixert. Han ur das mttan am ndurk ya Sidi Ṛebbi d ṛṛeḥmt-nnek. Ya Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ya Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ṛḥum-ak. Ya Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, tasit lḥeqq ɣid waccan lli rẓan iɣrud d waccan iferxan, ya Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ya Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ṛḥum-ak. S lbaraka, اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Sidi Ṛebbi. Naɣ mad a wiyad lli ẓran lliɣ tskrt lksida kiyyi d ɛemmi Ṣaleḥ? Hati tssent ukan s tugan n ɛemmi Ṣaleḥ, ifat-iyi tjemmaɛt alli ɛlayn ad ɛni ssawi d urwas. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا. Ḥasan, ma k-yaɣn? Is inna lḥal? Uhu a yelli, ur illi kra n bas. Aqd ɣẓant a Ḥasan lliɣ nit ayyur. Is nna gma ur tfit lɣas ur tɛeqqelt. Imma ma k-yaɣn ɣ tiṭ-nnek? Uhuy, ɣir yat lksida nekki d ɛemmi Ṣaleḥ idgam. Yak ur trẓit ula ijra-k kra? Ẓriɣ-kem teksuḍt srs bahra. Acku lḥnant-ad lli gim illan teggut. Ya, tuɣ ur awen-nqeddem Ḥsana. Ntta kullu ittkellfn s ixeddamen ɣ lliɣ xeddmeɣ. Awa yella Sana, issusem-iyi bahra lliɣ kem ssneɣ. Tanemmirt-nnek a ɛemmi Ṣaleḥ. Ɛemmi Ṣaleḥ, zun d baba d uggar. Faṭima, illi-s ufeqqir Ḥmad lli dark uriɣ. Awa xtad lli kullu meqqurn, ultma Zahra. Ɛla slamtnm a Zahra. Ad kem-islem Ṛebbi. Mani kan tgit ɣila? Is kem-yuki lḥal cwiya? Iyyah, lḥemdulillah. Ar sul tqqlm s kra? Uhu. Yallah a Zahra. Yallah a Dda Ṣaleḥ. Ɛemmi Ṣaleḥ, max kiyyi ur a didnex tmunt? Ɛad a yelli, ma iza ɣid iṭṭun? Kkiɣ-ten-id kullu s lɛaqel-inu a ɛemmi Ṣaleḥ. Ar swingimɣ f sin liflat-nneɣ itɛeddan iḍgam, yak ur ten-id-sitneɣ ɣ ssif d kra n yan. Max a weddi ma mmun ccahid-an s a ten-id-sreɣ yazn? D iɣ d-id uckit. Ẓra wa ma teskert neɣd ma mmu teskert kra. Imma nekk a weddi han aman ṣfan. Zayd-in fell-ak ula ḥetta nekki. Wa mmu txeṣṣa ad ṣaliɣ k-in ẓriɣ ngrat-sen iḍgam. Nniɣ ma ra teskert. S iɣ d-id teccit kra ukkim lemliḥ ula kiyyi. Ma d ak-immalan wac. Inna-d ukan kkasn-tent-id lbeqqa-dir. A weddi ufan-iyi-d rmiɣ. Issen ma d-izeddid immaqqan ɣ uzmez lliɣ tt-in-kkiɣ ar tlɛabɣ lkarati, ikun rak gis sferrjeɣ. Ur iyi-tɛejbt a ɛemmi Ṣaleḥ abla lliɣ tkecm ngrat-sen. Tzid ɣin yaɛ yaɛ. Rakad lyajja tkemmel tiɛank, iskka yud izrezg. Hada iwa Ḥasan lliɣ tt-in-kkiɣ ar tlɛabɣ lkarati d lbuks. Ar aɣ ittini lmitr, ha, ar teskrem ha, ɣika, ar ntḥṣam tukkimin akid ulud n ɣudem. Cuf, ha, ha. Ya, ya, hi! Ḥemmu, iɣ ẓḍart a yi-d-tut, yallah. Gawra, wallah yehdik. Gawra, wallah yehdik. Nniɣ-ak iɣ ẓḍart a tut, yallah, hu. Awa tẓrit? Ɣika da trit ɣila? A weddi wac iga da wac. Ḥasan, sad ml i lmudir. Aywa ssi Ḥasan, dagi k-ttiqqan, kakar tsukt s ɛadad n larwaḥ, taflast tffuɣ tekti agrul anki. Ana sidi nekkin ur skreɣ yad, lefran ay ixwan. Ad ur takkat leɛdurat, lmes'uliya n transport kiyyi f tella. Ur dark lḥeqq ad tt-id-tessufɣt ɣi, ar kiɣ tvirifyit ma tt-ixṣṣan. Hanna sidi ttiqqa ur tella ɣ lḥdid. Ssneɣ is gis ur tella, mec giɣ tkikki, da gik ur tella, ur ḍriɣ ma ssekska, fk-as lḥsab-ns a ssi Ḥmad. Wa ma rad ak-skreɣ a Ḥasan. Wellah mrad is dar illa ma d ak-skreɣ, abla iɣ ak-skreɣ. Wayenni tẓrid ukan ssi Ɛumar, iɣ iddar dinna tajemmaɛt, ur ad tul gis ittiwrri. Ad akk gik ur iɣama lḥal a ssi Ḥmad. Iɣ ikemmel Ṛebbi ṛṛezq ɣi, iḍmen-d ɣ mani yaḍni. Ula iteqqen Ṛebbi yal lbab, ar d-irẓem 100. Ad akk gik ur iɣama lḥal. Tɣzam, awal kmi ad ak-fkiɣ lḥsab-nn. Ḥcuma fell-awen a ssi Ḥmad ɣayad lli teskrem i Ḥasan. Mra teẓram manik as aɣ issenjem ɣ lmut, ur ad d-issekrem ɣikad. Mra ad d-isker ayan yaḍni, ikut issuk-iyi-aɣ ndmani. Wa ma rad am-nniɣ a weltma, nekki ur ssineɣ, zud nekki zud kemmi, nekki ayenna s-innan bdek ad t-skareɣ. Ḥasan. Ḥasan. A bba Ḥasan, is imkn a sseqsuɣ yan usiwal inu? A bba, ǧǧ sin-a, hat ur gigi kra ma isawaln. Ɛafak, skr ɣas lxaṭr inu ḍḍura. Max a Sana mayad lli kullu ijran is iga win taḍsa? Han ur d lxdmt inu a gigi iɣaman lliɣ ttffuɣ. Ɣwid lli ka itabɛan, is zis ran ad iyi nɣin? Ssnɣ a Ḥasan is git yan wanaw n irgazn lli ittṣbarn i wanna sn d iffɣn. Ɣilad, ar ur tqqnt ɣ rrḥmt n Ṛebbi. Han rmiɣ ṣṣbr a Sana. Zayd f ṣṣbr nnk a Ḥasan, han ur tgit waḥduk, han tlla lms'uliya f igg umggrḍ nnk. Wah, manza Ḥasan lli, manza taḍsa lli, manza taccajiɛt lli, ula ssn ma tskart, bla ad ak ɛawdɣ yat nnukta zund tin Dda Brahim. Lḥurma nnm a Sana, iɣ tga zund tin Ssi Brahim, ur gigi mad as ittslan. Iḍan Ibrahim. Tbda sidi ḍḍu s ufella. Aql-i ssnṣaḥeɣ. Lakin ana fell-aɣ d iḍḍer. Iɣẓan ak a sidi. Ḍḍer d ufella wayen muḥal is ad tenṭaḥer. Ma s tessent is ur tenṭaḥer? Ur nniɣ a sidi is tenṭaḥer, ur nniɣ. Sfeld a sidi kra iḍren, nniɣ is kan ẓrmit ad iḍren i kra. Lliɣ nffuɣ, afeɣ-n Samira tgellint. Ma la d-isiẓrem ma fell-as cciɣ d umeṭṭa, tɣama gigi baba. Yuder, mli tigemmi ad istin sa tga? Ɛad a sidi tigemmi sayad. Zayd, kem tawuri. Waxxa a sidi. Ad tuɣ sidi ufiɣ-t nɣin. Mazal weltma-s. Ya zat ya Mustafa weltma-s. Acta tumut ad daɣ-tgint bla imensi, yak? Sigan Belɛid? Ya sidi, nekk ay gan Belɛid. Iɣ yur tumunt ha la carte inu. Ɣer-m ɣur iḍni? Dar kan illi-k isem-s Laṭifa? Ya sidi, tella dari. Manzat? Attin ɣ lbit a sidi, tuḍen tella gi ssxana. Yalla, mlit. Attin a sidi, attin. Laṭifa, ma kem iɣna yelli? Inna lḥal imi k ssxana kayan ar tjjit. Swit ddwa? Rja fell-as a sidi, imra yaɣ aɣrum. Ini a Lalla Laṭifa, ra kem seqsaɣ. Is turẓit ad tinim ad tga? Ma da is turẓit illi ɣ jib-nnek a sidi? Is ur k saqsaɣ. Lḥurma-nnek a sidi, an illi ur tga tamexxart, an ḍerb-it ufus-inan. Is ur turẓit imezgan-inu? Ini a Lalla Laṭifa, is tessent Samira lli dar txedmt is temmut niɣ d uhu? Manwa, is lqaḍiya gis lmut, niɣ is ɣar tamexxart? Fis niɣ teffeɣt? Rifs a sidi, rifs. Menɣ ad d-tuckit sɣi? Ɣyid n tga a sidi, ɣyid n tga. Hak, zayd s lfrmasyan. Txdm ddwa i tefruxt, ad tt-tsew, tajjit ad tsunfu. Ṣṣbaḥ, ncallah, tawit-itt s lkumisarya meqqren, ad tt-iqqel xsrk. Waxxa sidi, waxxa. Ɛumar, ad ak-nniɣ ass-a, tgit ameddakel-inu, awal-nnek imeqqur dari. Wayenni ur ẓḍareɣ ad kkseɣ ccif ur t-teksib ṣaḥ ḥaǧa. Uhu ya lḥaǧ, akken uhu. Ur ra nekkes rrezq-nnes i urgaz nefti waya diɣen. Acku ayenna ira bnadem i ugar-is ixeṣṣ ad tili gma-s igan amusnaw. Iɣzan-ak a ɛemmi lḥaǧ, ad ddar nucka nekkni nɣeṣṣa, ad kem-seqsiɣ akken ixeṣṣa wis sin ccwaf. Mara da iwa Ḥasan s sin ccwaf, ra t-yattak si dar illa. Zeɛma ma s ira Ḥasan ad ak-t-inna lḥaǧ, Ad tskrt sin ccwafr. Ad tnxilifn f ttaksi. Ad ntggan tawala, yan a itxdam d yiḍ, yan a itxdam azal. Ɣiklli kullu skarn mddn. Hati ɣican ssnɣ tt, is ur riɣ ad tt skrɣ. Ya ɛmmi lḥaj, ḥaqqan ur trit iqqaridn? Riɣ iqqaridn. Mac riɣ ula ttaksi ad tnhu, acku wan tt-iran ar tt kullu iffal. Ih, Ṛebbi a lḥaj, ẓr manik ad tskrt. Hann afrux ad igllin ur t-itɛddl lweqt. D iɣ as tfit ttaksi-nk, thnnu gis. Zund iɣ tlla ɣ ufus-nk. Iɣẓan-ak ɛmmi Ṣalḥ a lḥaj. Hann ur k-id nqṣad, alliɣ nssn is ad aɣ ur trart. Ɛumar, ad ac-iniɣ a iwa Ḥasan, is ẓrit i twuri n ḍiḍ, imma tuzalt ǧat-in ccifur nniḍni, acku ntta ur iẓḍar issirig amnad meqqurn. Nekk a ɛmmi lḥaj, tawuri-k a s as-iggleɣ. Zund ukan d iḍ, zund azal. Ya ta iwa Ḥasan, afra-k twessa, ɣar tamubil, a gis thḍart. Hayya, ssenna ixf-ik a ɛmmi lḥaj. Isem-nnem d leɛmer-nnem d ladris-nnem. Isem-inu Sana Ayt Ṣaleḥ, leɛmer-inu 26 ɛam. Zedɣeɣ ɣ Lemḥiṭa, rqem 30. Ma tessent f talmurḥimt Samira, lmumttila? Hati nufa nnmra-nnem d isem-nnem ɣ lpurṭabl-nnes. Samira tga tamddakklt-inu zzi ussan n ddṛasa. Ɣilad tga yat lmumttila ittissan kullu dar middn. Ar tt-ẓraɣ asggwas ar asggwas. Niɣ d iɣ i-tɣra kud nskr ɛid lmilad-ns. Niɣ d tufam ukan nnmra-nu d isem-inu ɣ ttilifun-ns, ṣafi nkk a stt-in ɣan. Nekkni ar nttelli ar nsnubbuc. Ar d-nsers afus-nneɣ f lmujrim. Ur a nṭṭḥ gar lemsayl. Waxxa, ṣafi? Ya ɣilad imkn a ntddu. Suq Brahim, awi-d ɣwi. Blal, yallah, ddu ɣilad. Yallah. Laṭifa tjjit cwiya? Mzyan. Ini a Laṭifa, iḍgam lliɣ ur ta trwlt ɣ tgmmi lli txdmt. Ma tẓrit? Nekk a sidi lliɣ ɣ lbit, sfltx i lalla Samira ar tgga taɣuyyut, lliɣ d-ukiɣ, afeɣ-d yan urgaz lli dars yuckan ar tt-ikkat. Nekk i kṣuṭx, rẓmx lbab, ffuɣx. Argaz-a lli ikkat lalla, mar yadda dars ittacka? Uhu a sidi. Imma iɣ t-tẓrit, rad t-tissant? Rad t-tissan a sidi, rad t-tissan. Rak bdda ttiniɣ ar t-tissant. Iɣ am nmla ɣwan ra fell-as tɛeqqelt, rad t-takst. Ya sidi. Imkn ak ɣilad tmunt illi-k ar ṣṣbaḥ, hati ra nsru nnazn. Waxxa sidi, waxxa. Awa ɣikad a ijran. Ihda-t Ṛebbi ifi ttaksi-ad bac a s-istexdam ɛdid. Ihdu Ṛebbi ccifur ula ntta ifi tazal bac ad sunfuɣ. Yak nniɣ-ak ur ttkkat ass-a s umckl lli tkka ṛṛḥmt n Ṛebbi. Ncekr-ak, nḥemd-ak a Sidi Ṛebbi. Sana, is imkn a km-sqsaɣ yan usqsi? Ɣir sawl. Ɣwalli nsim isawaln lliɣ tllit ɣ rriḥla, iz d nttan a n-yuckan lliɣ km-id-iwin? Ih, nttan an. Max? Uhuy, is ka riɣ ad issanɣ ma iga. Ɣwan ism-as Ɛli. Iga ɣ yan middn bahra isugrnin. Inna-k ira itɛssa nna illan, islt-id flla Ṛebbi. Imma kmmi trit? Ẓriɣ km ur akk iyi-tjawbt. Nekkin ur a skarɣ anna ur ira lxaṭr-inu. Wah, niɣ ur a taft zud ɣwan. Labas dars. Kra f trẓmt imi illa dars. Nekk riɣ yan urgaz iṣfan, imelluln. km isḍsan. Walli mi mllul wul-ns ur d ilmnsa yan afal. Riɣ ma gidi tḥnnun ḥnnuɣ gis. Iriɣ tiri. Yamẓ-iyi lxaṭr amẓɣ-as wayaḍ. Nmun f ussan n tudert-nneɣ, wid rẓagnin ula wid mllulnin. Yuda-km a Sana. Acku ẓriɣ allen-nm ira tent-id unṭṭa. Trxit a tallad. Izi sul tufit lxaṭr-nm ɣ tudert-ad, tḥnnit bahra a Sana. Yan wawal wis sin s iɛzz warn imeṭṭawn. Ad teggalt s Ṛebbi ar tent-tgit ɛuqrab. Is tssent a Sana issi mwargaɣ? S lmeɛqul a s as iyi-twargaɣ. Is iyi-tnnit kra n wass ra iyi-n-tsiggelt s litihal. Wellah abla ɣikad as iyi-tnnit. Mac ɣ twarga. Anafal ṣafi. Yalla, yalla. Zid, manik iga ɣwann? Illa dars ccher imik. Yamu cwiya. Tẓa ɣwad isirwas walli kkat lalla mɣassli. Ya, had gis ittawi s imik. Anna sidi, nkk ur idiɣ akka fttuɣ ar d ittacka. Ad nxdmɣ d middn. Ur giɣ t i ixf inu. Samḥ a xati, ur ra km nsmaṭl. Rad am kan mlɣ yat ṣṣura n yan lxelq is ar d-ittawks, iɣ d-ijji tẓrit aymun d Samira. Hati a sidi, nniɣ ak yad, ur tlla kra lɛalaqa iggutn ngri d Samira yan, izd ad ssnɣ mad da ttmuna. Nkni ar ntlla ar nsnubbuc. Ar d-nsers afus nneɣ f lmujrim. Ur ar nttḥgar lmsayl. Tẓrit ṣṣura ad, issnt lxelq ad gis illan? Ma iga ɣwann a Sana, tssnt? Uhu, ur imkn, ur t iga, uhu. Ur iga min, ɣar sawl, sawl, ur iga min. Uhu, iskr ɣid ak nniɣ, ur t ssnɣ ula ujju t ẓriɣ. Waxxa, mumkin ad tftit. Samira, ma s ttinit? Samira! Man Samira? Samira lmumt lli tnɣit. Ackid hadi, trit a ɣ tllit? Iyyah ad a wddi skrɣ, nɣiɣ yit umzum. Ay hay hay, mamnk a ssnɣ ma tnakar? Fk tt i gma Brahim. Tanmmirt a Sana, lliɣ aɣ tskrt aɣaras a, lliɣ numẓ lmujrima. Ḥasan, ma ijran? Ma d igguran s ihnna lḥal? Ur a wddi ssnɣ a ɛmmi Ṣaleḥ mad skrɣ iɣ igan iyi d lmujrim. Mad a wddi tga ɣtad lli sngraɣ tudrt nns. Ah, ur tt tssnt. Lmilf a sidi ufiɣ t ɣid. Yallah, tbdda ad ak t nml. Dda Ḥasan, Dda Ḥasan, ad ur tflt ɣid waḥdu inu. Awi a Zhra. Zhra, ur tssnt walu. Zhra, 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 Zhra. Zhra. Allah a sidi Ṛebbi. Ur tssnt, Zhra, ɛaql, ɛaql. Allah a sidi Ṛebbi, nadi d kra lmuṣiba, slkm it. Iwa Ḥasan, ur trit ad tɛtrft s ljarima nk, tfukkut aɣ tfukkut agayyu nk. Iɣ d labdda ɣ talli s a ikkrz uɣyul. Iɣ ra yi tamnt a sidi, han mayan nnun tskrm gis kra n lɣalaṭ. Acku nkk ur nɣiɣ kra n tmɣart. Wah, yak tnnit tssnt. Ya, ssnɣ tga lmumttila ɣiklli t kullu ssnn middn. Max ma d icrk bac a stt nɣḥ? Waxxa, amma ṣṣura nns lli n dark nufa, ula lmajal lli lliɣ tlla? Nkk hati ɣalli illan nniɣ ak t, ula ḥtta tamɣart an ad ur fllas ssnɣ walu, ula tlla kra n lḥact ngr ayd is, ur akk ssnɣ is tmmut akk. Iyyah a sidi, is tmkn a stuɣ ad ẓrɣ ultma Zhra, acku ur illa ma gis isthnnan. Waxxa, lmḥkama ukan ddut nit as n ɣmkan, ẓrt is ra k fukkun. Amma nkni, is a kan nslkum aɣrum s ufrran. Ẓr a Laṭifa, ẓr ad am ibeyyn kra n ssnɣ. Hati ɣwad a sidi. Nekki? Max ma bndi ssnɣ ula ẓriɣ tmjju? Ukklɣ fllam Ṛebbi. Qqim la ɣ imenka. Fis. Suk zɣwad ziddan. Atak drin n uḍbib ad nẓr ma gis illan. Lbaṭel kaddan ɣ is llan ur as nslmḥi. Ar ikrf iḍarn, ikrf afus, ikrf ilsi. Lbaṭel kaddan ɣ is llan ur as nsamḥi. Ar ikrf iḍarn, ikrf afus, ikrf ilsi. Mara tskr ɣ i bnadm lḥn fllati lbaṭel, yan ur aɣ ittamni. Lḥn fllati lbaṭel, yan ur aɣ ittamni. Mara tskr ɣ i lbaṭel gan ak ur iqhr zzaman as tisikati. Kiɣ awḥdani bnadm s nsnka fllan ɣiya. Mara d akn hul ma d akn siḥl, mara d yagga ɣinna ma kn yaɣni. Ur nsn ma x iḥqr zzaman aka fllan ɣiya. Lbaṭel kaddan ɣ is llan ur as nsamḥi. Ar ikrf iḍarn, ikrf afus, ikrf ilsi. samḥ-iyi. Ar ikref iḍarn, ikref afus, ikref ilsi. Ḥasan, irwas is ikka Ṛebbi tama-nnek. Dark zzher, ḥetta ttaqrir n ṭṭibb ccerɛi ikka ljiht-nnek. Si Ɛaziz, walli inɣan hann ur ta tufam. Ɣwad hann ur t iga. Lḥemdulillah. Yak nniɣ-ak a Si Ɛaziz, hann ur nɣiɣ ula ẓriɣ. Is ka fell-i a t iluḥen lbaṭel. Ar tessat, nidi nekkni ur a ntluḥ lbaṭel f ḥetta yan. Lḥemdulillah, isbayen sul Ṛebbi lḥeqq. Jawb, zzan-as. Ma bahra tgit ur trit ad tjawbt? Ifulki. Wa ḥetta nekki ɛzzant dari lɛkusat. Is kemmina? Is waḥduk ma daɣ ickan neɣ tmunt daɣ kra? Hati lbulis tfukka. Yak ur daɣ tmunt la bombe ddurt-a? Hati lliɣ imlan ttṣwira-nnek, ẓmiɣ, tlfɣ, ur sul ssnɣ ma rad iniɣ. Dɣi kan kullu hati nakṛɣ-k. Skrɣ zund iɣ k ur ssnɣ. Ur nn yad lli tamnɣ is rad ittabɛn lliɣ d uckiɣ ad ak iniɣ han lbulis ra ssiktllin. D yat tis snat, nekkin uckiɣ d ad ssnɣ ma illan ngr-ak d Samira yan lli immutn. Nekk hann uckiɣ d ad awiɣ laxbar-an. Hakkak, ya laxbar n ma illan ngr-ayi d xtank a zi tuckit. Ur tuckit a yi tnnit ɛla sslama ɣur wass-an lli s iyi tṣṣift. Ma laxbar d ma n zzabaniyat sul tuckit? Max ur tssnit s ma igan ssbab n ultma lliɣ ntla ɣ sbiṭar? Ur sul riɣ ad sleɣ i kra n tjemmaɛt. Ula nniɣ aya ma ra kem sul tmlayt ɣ lgddam-inu. Ḥid, ffuɣ, ffuɣ, ḥid lgddam-inu. Cu, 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 cu. Ḥasan, is ihnna lḥal, yak ur dis txlit? Is idrus ɣad lli gik tskrt xta? Hati ɣad ikkut. Ssnt mas dark uckiɣ? Uckiɣ d ssnɣ is d iyi tḍlmt. Ar k id ttḥasabɣ zund agayyu-inu. Bac ḥaqqan is ka gik ɣelṭɣ. Amma ur iga lḥal ɣmkan. Max ur fell-ak iga lḥal ḥcuma a Ḥasan ɣikad lli tskrt i tfruxt-ad? Hati ist ka tḍlmt. Hann iwa Ḥasan mla d zakk ur ttḥasabn middn wiyyaḍ f ɣaylli skrn, hann ur ra imun yan d yan ɣ uzmz-ad. Sana, is imkn a sim sawlɣ i waliwn? Ɣir sawl, ini ma ra tnnit. Uhuy, Ur d ɣid. Ɛdr-iyi a Sana, aflad ur tawit. Hati tssnt ma fell-as izrin ussan-a. D ixaṣṣa-k ma tssnt gra-yi d lmumttil-an, is gis ur illa yat, ula nɣiɣ-t. D lmajalla d ttṣwira lli n-ufan lbulis ḥammas n lbit-inu, ur ssneɣ ma s-t gis igan. Ḥtta iɣ d-iwi Ṛebbi ssneɣ-t, hann ur ẓḍarɣ a s-t-nɣeɣ. Ḥtta taxeddamt-ad lli as-n-ifan lawṣaf-inu tcahd fell-a, ur jju tt-ẓriɣ wala ssneɣ-tt. Ur ssneɣ ma tga, ula ẓriɣ-tt jju. Iḍr-iyi ccek ɣ ugayyu-nu alliɣ nniɣ axlu-yad. Hati ɣ a naf ndar kayt lucka. A nẓr af ssa i tmukrisin lli ɣ nḍrt. Mck iyi ṭṭayt-iyi, ur tujjit tta s-rk sawlɣ. Izad lli k-iyi tɣalt is gik cekkiɣ. Hati nkki ssneɣ is ur tẓḍart ad tskrt tacmut-yan. Ɣilad a Ḥasan, tuma yan, ayt sul ur tsktayt. Ma rad am-iniɣ a Sana, tɛezzit bahra dari. Tudert bla kemmi, ur nniɣ is ra iyi-timim. Ay gan ṣṣaḥ, ḍarɣ is kra f n tayri-nni. Wow, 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 wow. Tgit amedyaz a Ḥasan ur akk ssneɣ. Kemmel timedyazt-nnek. Ini ma s-tennit f is kra f n tayri? Nḍḥeq as awgga tajemmaɛt-nnan. Ha? Awd is kra zzyada ɣid ur lliɣ. Ɣar s awal-ad. Matta ɣ illan f lawal-ad a Sana? Ih, nniɣ-am, tɛezzit bahra dari. Uggar n mummu wallen-inu. D ur ẓḍarɣ ad dim ngerɣ. D wanna iran a kem-ikkis, ira t-tekkis ɣ iggi n ddunit. Aywa a Ssi Ɛli, mani kan tsagt ka tneḍḍamt, is k-teɛjeb? Awa sidi tceqqit. Teẓẓmit-iyi. Iẓwad as ra tbeddel tasana. Manik? Nniɣ-am iẓwad ay igan ssbab-nnem ay lliɣ sul ur tjawbt ɣ tilifun. Neddi seg imi ɣ amal ɣur-i ṭṭafyat. Iɣ iga lḥal ɣikan, ihna lḥal. Ad as-fkeɣ imikk i iqariḍen, sul ḍebbreɣ-as lxedma ma isker, walakin s yan ccerṭ. Ad am-ifk ttisaɛ, ad kem-sul sul ad tessent. Neɣ d ma tennit a Ḥasan? Neɣ yufa-k ad tamẓt imikk i iqariḍen. Tili lxedmt-nnek la taft imikk n rraḥt. Imal ɣa illa k-ittin ugayyu-nnek, han ur ak-isfu. Sfeld i ad ak-iniɣ, rad ak-ḍebber i kra n tcifurt. Mac, azzu as-ten ad tṣugt, as-ten-tmeɣran iɣ ingislan. Ak isserbeḥ Rebbi a Ssi Ɛli. Han ur sar ttuɣ lxir-nnek. Ddunit-ad, zun d tagant. Wanna gis igan tili, icc uccen. Yak, ra nẓer. Waxxa. Sana, kemmel-d inu ɛafak. Ma dak bahra ittin ugayyu-nnek, is d ur k-ɛejbaɣ? Neɣ d ur dar giɣ argaz? Is d ula k-tgit argaz? Imma kemm ur tmmattit ɣinna? Uhuy, ur iyi-d yadli tiwit bac ad dik-munɣ. Hati ḥcuma fell-ak ɣikad lli tskart. Ḥtarem ixf-nnek. Ittin lkem tawuri-nnek iɣ dark tella. Baẓ i bnadem lli ɣ ur illa wul-nnes. Yak ar tḥit. Aw ɛqel ma tskert. Ɛli, ini zad i usrbayyan snat lpizza ɛafak. Wahli, wahli, mnck as yufa tggat ɣiklli yalli. Fejjujat a tarwa n ccatr s kkun ma ḥ-tufamt. Inna-tun bahra. Tuldi bda-k bes tuzdext. Awa tuzdext lli jju ur nẓra. Ula jju nsakt tiguyya ḥtta tiwurya. Awa, ur sqenḥeɣ nidm. Lḥemdulillah. Rrezq-inu d win yufn widi. Biddi dalli ẓer ma yettṣurin. Ay, hay, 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 s urgaz iga waya. Si Belɛid, mbark Mesɛud. Tigemmi n ljdid, lefrac n ljdid, ihdum n ljdid, leḥcic ta netta, awa tbark Allah, mun tkul yad lli gik. Ata sidi ḥna kulna ɛadna ɣ lxir-ad. Lɛerq-inu d win tarwan a sidi. Lɛerq-nnek ifulki. Aqqa Belɛid sɣert imi-nu ur illi mani s rk ur kkiɣ, ziɣ tkyit ukan ɣ ḍḍi iḍarn-inu ur d akk wwiɣ lexbar. Max a sidi ma tskiɣ ad igiɣ ar ddriwec ugayyu-inu, ur as-zzenzaɣ leḥcic ula rkib, is ad helli kemmiɣ ha. Hya ddriwec ka tgit. Nekki ddrawec lli ssneɣ ur kullu darsen tili zund lxir-ad iggutn. Amli a Belɛid, ma id kullu s rk ikka maya? Tiɣrad-inu ttin tarwa-nu, leḥlal a sidi. Is kiyyi s ak igi tnaṣ niɣ d ma d ak inna ugayyu-nnek? Wa ddnub-nnek f ixf-nnek. Ur a tinit lḥaqiqa, ar dar tɣellabt, ar a tinit ma tskert, ma ur tskert. Ma d am innan kemmi ɣaylli kullu tinit? Baba d yimnan, ma d awen ttiniɣ lliɣ iwmẓ iqarriḍen dar urgaz-an. Ifulki. Yak nniɣ-ak-d a Si Belɛid smuntent kulci. Ha leḥcic, ha rrecwa, ha ccahada n zzur, ha lmut. Ma d ak da iḍhern ɣila? Tabba sidi, tabbi, tabbi, ad awen kullu wlɣ ma yejran, ula ma yellan. Ẓriɣ ɣilad izri-t lḥal s imik. Kit a Ssi Ḥasan, a s-k sawleɣ yan usiwel. Err tameẓẓuɣt-nk a Ssi Ḥasan, teslt i ma rad ak-iniɣ. Han ak gik ur iṭṭṣa kra n yan. Ultma-k ixṣṣa-tt ad tsk lɛamaliya. Yan ass i tmaṭalt, ad dar tzayad tmaẓunt-an. Da gik ur iɣama lḥal a ak-iniɣ ddurt yaḍnin iɣ tḍer a yi-t-id-tsul ur tawit. Acku walu. Zun teffit aman f umlal, ɣilli fell-as illan a iniɣ ak tagma. Hati a sidi argaz lli s nnan medden, hati dars lḥaṣana. Sbedd a Ssi Ɛaziz ma rad ak-iniɣ. Han ḥetta yan ɣ-iggin taddart n ddunit, ur iẓḍar a k-igg lqanun. Han ar tayla n lbaḍna lli ɣer-m, ikk fell-as lḥeqq. ماشي. عمي! عمي صالح، دادا حسن! Da Ṣaleḥ, ma k-yaɣen? Zahra, Zahra, Zahra. Ma s-yaɣen? Ukren-t ibexxaren, Zahra, ukren-t ibexxaren. Ma yellan? Ma yellan? Zahra, ukren-tt ibexxaren. Ma ɣilad lli tgent a lli tt-iwin? Ala, ala, tisura. Ma dik mut? Nekki sellaɣ-asen a sidi ar tẓin. Aggʷeɣ-d, afeɣ-tt-id ar as-ttini izd Ɛli ṣafi rad iyi-tfel. Aywa, d nitsul. Ya ur d-isam tɣadi silla kra bla kra. Ad zman ma tẓert mani tẓẓaɣt. Lxir ad lliɣ tellit. Ur tak justice ad lliɣ twargat. D mayad. Lflus-inu wa fell-as sxeṣreɣ. Sxeṣreɣ fell-am tiɣraḍ-inu. Yak acu zid tjemmaɛt, ad tekkiḍ rmaḥ-nnem. Izd nekki ɣef tḥegert, iɣ tgid argaz, zid ma ɣ-tɣullak tikkisn, maca igan zdat, hani skur dra. Asa tgawat imi fassent. Asa tgawat, amr ɣad skan irgazen-i wala. زيد، غادي يسالي. Agerzam, tselkemt lamant? Tlekem. Wara tfurayat kilu dukkan-nnek, asa tesfer Ḥmida. Is ar ɣid tlɛab? Taswa ma s-ḍrbta, ajjat yasi-ggel ultma-s. Ur sar tyufa. السلام عليكم. إيوا، كيف سير قاعة، اسمها قاعة الأفراح. اللي عندني يتكلم لي داخل. ها؟ هاتي غير كذي. أو يزرد الدم حسن ما يمكن يسلكم. يتابع ساني فيكم كمي. يجدر تسانو. يكسي اللي داري عزان. ولا نكير هذا سكس ما دار سي عزان. زيد ميسو، غير زريت موطلع تغادي البوليس. يا سيد ما دار سي عزان. كمي. هادور تيكسو التزهرة. هاي ختمان. غزيف انت دارنك. ولا سولي فاستينو. مسكينة دا سي علي. انت انايا. نكينا يا كورنول تماك. نكينا كينا قنا الحبس. نكينا نغان سميرة الممثلة. ولا كي ركنغ. أكف الضوء أكم حوق واكل. وزيدو يسكاف كي غيميك. ما ضرب بزير بزاك يعفو. آمين. تسند السي علي. وجود نكا يغراني سيدي ربي يخيبي. والله ريت صاد صاد. أو داير غاز اللي تمثال الشعب. صوتن فلاك ميدن باش فلاس ندافعات، كيرت نتنقات. أتي زود أنا وأنا كيف سايمت. إسا كيس خسر كون بلا الفايت. تحسد ما رزقنا. يخصك كون تيسانم. إسا ورزق ربي الأرزاق. هو لاباس. اللي خكا بعدا تسنت يسير ربي. تغزانت. يبدا ربي الأرزاق. يتعاون كرا كرا. وردا يلقى كرا كرا. كل ما يناجتي ندارك. هالنور تيخلق ربي كوني أنا كي وكال. اللي راك سما داري عزان. يسخليت. حسن، ما تسكرت. علي؟ زيد، زيد، بسي الزهر دويتت. يما كي، ما تسكرت حسن. أوي الزهر السموبيل غيوشكان. حسن، ما تلهيت، ما راه تسكرت. ما راه تسكرغ. أكيك السهنا غميد لي كله تزيوست. الحور ماك سامحي. والسهلة دا فلاك شمع حبسي السنة ولا. يا كل جرك لي زهرة. يلا سناو السبيطار. حسن، ما غيتسكر. اسكا فلاك سنوق سعي ما كاين دولة السي عزيز. هو اللي سات لي داتي غوم غنسا. يسيم كان داو غلط ما السبيطار. عند ستاج كي غير تموت. شوف، زيد اويت، ورينا زرتوت، عندنا نخزري الصباح في الكوميسارية نقل الملفان. حسن، اش ترغي؟ افلات نهار تقلق. تورين هكني غمكانة تقع. وزانت اللي خنيت منش كني لنا نغ الحبس البار. يلا برايم. Duktur, ini-aɣ ma illan. Sunfu-yaɣ ɛafak. Zhra, lḥemdulillah, tnejḥ-as lɛamaliya. Rad as-tkk izri lbenj, tekcem dar tart. Cekreɣ-k, nḥemd-ak a Sidi Ṛebbi. Sana, ɛemmi Ṣaleḥ, Zhra tnejḥ-as lɛamaliya. Duktur, manik ra nsker wa tig lɛamaliya? Is imken a ntxelleṣ imik s imik, neɣd mamnk? Akka ur issiḥ mayan a Ssi Ḥasan, hati lmaṣarif lli iɣaman ɣ lɛamaliya ttwaxellṣen. Ma tn za ixellṣen a duktur? Ur t ssneɣ a Ssi Ḥasan. Kemm a tn ifran?